Теори ӕмӕ уый хыгъд практикӕ дӕр, афтӕмӕй ахуырад хуыздӕрмӕ цӕугӕйӕ хӕрзхъӕддӕр кӕндзӕн. Паддзахадон университеты медицинон факультеты студенттӕн сарӕзтой ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй сӕ зонындзинӕдтӕ уӕрӕхдӕр кӕной ӕмӕ сӕ цӕмӕй фидӕны рауайа иттӕг хорз специалисттӕ. Уыдоны хыгъд алцӕмӕй дӕр ӕххӕст лабораторитӕ, нырыккон кусӕнгӕрзтӕ, куыстуӕттимӕ ӕмгуыстад. Ӕппынӕдзух кусынц сӕхиуыл, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Мӕнӕ ахӕм хуыз у кератины таддаг. Спайда дзы кӕнынц косметикӕ аразгӕйӕ, арӕхдӕр дзыккутӕн хъӕугӕ фӕрӕзтӕ. Кератин хорзырдӕм ахады дзыккуйы хъӕдыл, кӕны сӕ хъӕддыхдӕр ӕмӕ аивдӕр. Цӕттӕ йӕ кӕнынц паддзахадон университеты фармацийы кафедрӕйы бындурыл. Ныридӕгӕн ын йӕ технологи банывыл кӕныныл архайынц. Получается он из натуральных источников, это овечья шерсть. Получается путем гидролиза, то есть разрушения структуры шерсти с тем, чтобы кератин вышел в раствор. Это этап многоступенчатый. На сегодняшний момент он у нас занимает, ну, порядка 10 дней для получения полуфабриката. Ну и затем это, наверное, будет еще, работа находится в процессе усовершенствования, то есть технология будет адаптирована так, чтобы, наверное, где-то за неделю был получен готовый продукт для получения в косметическое, для включения, прошу прощения, в косметическое средство. Кафедрӕйы ӕрмӕст ахуырадон архайд нӕ цӕуы, ахсджиаг у наукон ӕмӕ практикон ӕгъдауӕй кусын. Уӕвгӕ сӕ размӕ сӕвӕрдтой хӕс ацы къабазӕн специалисттӕ цӕттӕ кӕнын канд теорийыл ӕнцайгӕйӕ нӕ, фӕлӕ ма зонындзинӕдтӕ фӕлтӕрын практикон хуызы дӕр. Ацы факультеты студенттӕ ахуыры рӕстӕг дӕр кӕнынц практикӕ афтекты. Ахуыры фӕстӕ та арӕх кусынц кондадон ӕмӕ косметикӕ уадзыны куыстуӕтты. Это для нас очень полезная практика идет, так как мы получаем дополнительные навыки какие-то, учимся работать с аппаратурой, и, в принципе, это очень интересно. Нам помогают устраиваться на стажировки в различные аптеки для получения практических навыков. Ну, теоретические навыки необходимо подкреплять практическими навыками, и опыт работы у нас будет, когда мы выпустимся, нам будет уже легче и работу найти, и привыкнуть к среде этой. Уӕвгӕ кафедрӕйы уӕнгтӕ ӕмгуыст кӕнынц уӕрӕсейаг ӕмӕ республикон индустриалон куыстуӕттимӕ. Уыдоны бындурыл аразынц цавӕрдӕр продукттӕ, уӕдӕ сӕ кондад дӕр парахат кӕнынц. Дзырдӕн зӕгъӕм, Стъараполы куыстуӕттимӕ ӕмгуыст кӕнынц. Мы разработали для них принципиальную схему производства, которая будет внедряться туда. И следует отметить, что это наш не первый опыт работы с ними. До этого мы с ними работали по оптимизации составов производства их косметики на основе коллагена. Да? То есть мы какую-то часть их продукции мы предложили видоизменить, что-то внедрили в их производство. Более того, у нас две совместные работы, результаты которых уже внедрены в практическую деятельность по использованию косметической продукции в санаториях Кавминвод, да, в частности в Ессентуках. Наши продукты нашей совместной деятельности, они внедрены и с успехом используются врачами-косметологами в санаториях. Фидӕны кафедрӕйы ног лабораторитӕ дӕр фӕзындзӕн. Ныридӕгӕн бӕстыхӕйтты цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Фӕзындзӕн дзы ног кусӕнгӕрзтӕ дӕр. Сӕ кӕцыдӕр хай сын ныридӕгӕн ӕрбаластой. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ифтонгадыл цы хцайы фӕрӕзты бахардз кодтой, уыдон гыццыл не сты. Кондадон ӕмӕ аналитикон техникӕйы фӕрцы къухы бафтдзӕн кафедрӕйы технологон центр ног ӕмвӕзадмӕ ракӕнын. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Суанты Алан, Ирыстон хабӕрттӕ.